Difu Government College along amen ka chitha dunong ni loka charli risoi jangatum ka chisong ni thomar ni an keple Ninkan surine la inkoresi lapen surine la inkore hinia farman Difu Government College along amen ka chitha dunong ni loka charli risoi jangatum ka chisong pinian ni thomar ni kechok Difu Government College along amen ka chitha dunong ni risoi jangatum ka chisong along karbi lo charli asong ahin penta cherap chito dunsi ka chisong bom Risoi jangatum along ho or pidun ingsamjen pen nang kachisong pinian nithom choketlo puivo fit sitami Karbi Anglong Autonomous Council kachari la pen Golf College along kachari ke thigidingan tom pen thangna ta ke mesenalam chak long ponpe la sipina mate chitini phai inkorage thomarni pen ke Karbi Anglong Autonomous Council ke damatowar mate Karbi Anglong Autonomous Council adonri along sidam pen chisong dam jiputa therangke tum karjupona hot KSA Difu Regional Committee amaipu Liton Singh Timung pen nang pachinidon Lapen Difu Government College along amen ka chitha dunong ni atom anta amen chitha dunong ni tigan ka chisong amo inton ponpe puta ka chingkhri padu pontu Pini penili dum dak Difu Government College along ka chisong ni thomlo tame landet chisong pendame thekdam result klang pesi thekdam long council pu higher authorities tum pendame respond meson statement long nitum penangan chingki chitan lo dak admission kelong litum penda nilitum interaction kuri lo alang litum ta dukwa ka family space belong side non alang litum ke charlie edim ave la sinilitum adiman mangalalo pena babangke nilitum ni thom chisong et pena pitame nitum thanga result along le la si pena babangke nilitum council a get along sinilitum dhana dudam po athe mane ni thoman kani dang dera pitame alang litum ben thang respond ave tinitum kapre konta dekhi dalo ako laan pe name permanent solution Difu Government College non epong ka chisong along bangke permanent solution jodi nang wan pipe polotande ka chisong bang ajut thetani asipede dolang makarju council long tame batai tame memorandum pilo ako chinilo na kadu ko bila chinilo Difu Government College long aningkan bang la su issues do bompu tai voifit bu sistame education em dame thang step ene la pen Karbi Anglong along honorable chief CM Sir Tulian Mohan tame thang step tane nili direct singi pumo pen tame pamo union body tum tame EM jokoring teacher chamber long tame damlo busi pun tame ada respond mai lason lo je nang tum dhana do pamo ni tum chingki bombo pula ko pure solution lo la sinil tum ning ki pung pameka ala sila soni ning ki pung chapaklang bangke ni tum penap dikel an so se pidi dak ni tum 500 600 so se ni to amuluk do penap ke lang se amuluk pensi penap council long bang sini tum dhana do dampo admission along amen ke klang nunde mane ahok pet ke lalo total applicant bang ke 1900 pusi ke klang lo non ko arts long bang ke online portal pinak masi ta science ulang commerce ulang ni pudam patumi dia chitan lo approximately arts long log si mane 1000 student bang ke chari dun long lelo pa system si do koklo an par bang ke arts lai commerce de maybe 1500 student mane non pong ke so pandemic a joini mat risoi jang da ke pas bang dolon tame ke charlie dim of delo di la si ke charlie dim delo thon ko solo nong ke pa charlie nei bu bang ke ala so papas be prangsi authority to matha nang ji potlo non la so mar tum kona lo ke charlie pok akhilo da charlie dam hobe kupilo ke claim poke la tum hail da chobai the bang batai si kolom odon delo ke kolom chobe busi bang isi aning ke hang busi bang charlie po busi ke matha lo aso ko charlie along tame authority tum thang step dang de la si non phong ka chi song bang ke nili tum ni thom do elo itum 3 years itum as a sit in demonstration itum pibom lo tame non bang ke itum ke chi song bang nang prek bom po lan si nili lam class 12 direct buji isi along ri chelangji bu phansi Karbi Anglong Autonomous Council ke halo sudeli thona ke pilo puboi pit polotang te piniani si small issues lake PNRC ningkan 5 years ang pong education di impact at pen alang tum strategy awema isuden ang poribom mo nang bad bom lo pula alang tum mata tekhema hala so mata tekhe a joini sinil tum pinyana chistong nang koklo ako not only this years Chuneng isi before 3-4 years ke pandemic ta velo the people admission alam chi bongnang verdi ke alam ma ke hok per alam lo Karbi Anglong lo riso ejang judi nang thek lo nang re lo pulang te la tumhan politicalize kuriun elo pu bang chini si la so si council tumpunon politician tumpunon isuden aphan alive pensi politics play bomb si thekdam long bomb lo achala bang sak dokok ke la ka phielam intami inud also judi nang pass lo putai kachali dim ke to nei ke charlie din du nei
council along nili tum abatai lo nili tum memorandum ke thon dam that building tami increase nang po seat tami increase nang po and per faculty tami increase nang po punili tum batai lo kopi polo importance people that kente kalima kala osomar tohan papas pe ke alang tum sige claim lo ke lake nili tum le ke claim kali lo ke lake alang tum jidi papas de rote lahayo somar tum han ke charli tum hanalang tum accommodation lang tum piu nang po admission piu nang po piu ni putani la tum moru rai poke moneng dalang su sinang bat po moneng si dalang su sinang bat po kalima kala la si a permanent solution na phan mangke council tumbang 5 years aprang alang tum nang chari et petame ke charli asomar la pen youth tumhan empowerment man thang asai da claim clasi thekdam long la si tum hala so against ni tum non da protest dam bomji ako non pong kachi song bang ke ni tum permanent solution nang vekji pusini tum mathadam La bang so admission nili la sulam punam de Karbiang long along college dolo boyfits tame ke pass aphai ke ong o joine chijang chitat lo ঠিক আছে ke charlie athai do pick amasi amuk difu government college along ke amuk cut off lan percentage se pochol an percentage ni agree di ke thek keri tumsi lada ke charlie long shot po difu government college charlie ji putane percentage me sending pu somar no matha po visinam lada Karbiang long ke non la son ke charlie dim komula kalima kala Piniani sila dak ko college konta dolo dak o somar ko anlo ke jain ke non pong ke pas a phai si Karbiang long example alam si pode nili example Karbiang long suri kep asit dolo student ang paso suri inkoi putang te suri badbaki suri kep bang ahin do koklo la tumanda nanina college dunengji dukwa ka family putang te akhil loko son lo ke chali dampo la si hala so hormu education system Karbiang long ke chokche akola so dai ke Karbiang long autonomous council si embed nei la